Yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Arahato, arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddha Taṃ saraṇaṃ, taṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddha Sabbītihi dukkhena ñāyaṃ amaggadakkhaṇaṃ ñāṇaṃ sammadeva vimocanaṃ sambuddho taṃ duttariṃ paṭivedhāya bhāvetuṃ ñāṇānusā Iti ye bhikkhū āmantesi rūpaṃ bhikkhave attā rūpañca hidaṃ bhikkhave attā hidaṃ ābādhāya saṃvatteyya labbhetha ca rūpe. Evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ ahosīti. Tasmā rūpaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati rūpe. Me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Vedanā, vedanā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanā. Evaṃ me vedanā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave